Биылғы қыркүйек айы жылы болады. Алдағы аптада күн қайтадан ысиды. Синоптиктер 25 градус жылылықты болжап отыр. Әпсәтте Ақтөбеге қоңыр күз жетіп келді. Жауын шашынға толы болмағанымен сынап бағанасы кешеден бері плюс 10 градусты көрсетуде. Облыстық қазгидромет мекемесіндегі синоптик мамандар 5-ші қыркүйекте минус 2 градус үскірікті болжады. На завтра, на 4 сентября, ожидается следующая погода. 4-5 қыркүйек күндері күн салқын, ертең түнде сынап бағанасы 0 градусқа дейін төмендейді. Күндіз плюс 10-12 градусқана жылы. Жаңбыр мол түсуі мүмкін. Үскірік болып күрт суынады. Қыркүйектің соңғы апталарында ғана ауа-райы қайта ысып, плюс 25 градусқа дейін жылылық күтіледі. Күзгі суық күндер синоптиктердің болжауынша қазан айынан басталады. Дегенмен ертеңгі болатын үскірік бау-бақша өніміне зиянын тигізбесе болғаны. Жұлдыз Мирханов, Алексей Уразов, Тәулік.